mungereje numva narengewe warengewe ku bintu Imana ya Rupantansi yankoreye n'igitangaza. Amasengesho aheruka ego yindwi yahera mwaravuze muti reka dusenge turondere abafasha babafasha kubaduza ku rugero rwo hejuru. Ku munsi wa gatanu dusozera amasengesho ego numvise telefone arantelefona ati ndagukeneye. Nca ndabanguka kintu yambwiye ati jewe nayingize iminsi ndakurondera ni muri rya minsi y'amasengesho twatangura gusenga ubwo ati tugira twuguruza umuriro. Hanyuma cyangwa ngize iminsi wenda kurondera mugabo nari nipfuje kuguha udufaranga dukeyi ushobora nawe kugira ngo icyo ukoze kugira ngo ubuzima bwawe butere buja imbere. Cyangwa nti nta kibazo mwamukoze cyane. Aca nsaba nimero za konti ndamuha konti ya Bank of Notes. Ku munsi wa gatatu yaciye anshirako imiliyoni 200. Hey! Imiliyoni 200. Ariko nta muntu yotera haleluya we! Teri yindi haleluya! Udufaranga duke miliyoni 200 kuri konti. Hanyuma ayo mafaranga kubera yavuye ngaha ku gicaniro ca Rupantansi ntibyahereye ngaho, yaciye antwara muri garage ahantu habika imodokari. Aca arambwira ati urabona ino modokari ngomba ndayisigishe ndayiguhe izo ziragufasha mu maspekulation zo turakora. Imana yamwibutse nawe ikwibuke mu izina rya Yesu. Imana yamurungikiye umufasha nawe kurongekera umufasha mu izina rya Yesu. Hanyuma rero aca arambwira ati Imana ikuje imbere. Rero ndashima Imana ya Rupantansi. Rero numva nezewe cyane ndashima Imana. Urafise impamvu yo kurengegwa ubu turagutahuye. Nararengewe cyane gose. Ego. Akiyakororeye kuri konti. Byaranse nuko nkuru kuguru hasi ubonye igitigiri cya 20 million byaranse gukuru kuguru hasi. Yego. Ariko iyo modokari ndiko ndayiraba irafise nka valere y'imiliyoni 60. Komera Imana amashyi gicaniro cya Rupantansi. Na ijuru ikoresha abandi ku bwawe na wotera haleluya. Rero ndabashimire cyane amarira mwaririye ku gicaniro ngaho muri ko muravuga ngo reka tumana tabara abana ba Rupantansi. Nta mvura idahita. Ajya Mosozi yaranshwaye ko aranza ko ndabona ko antembeye ko. Amen. Nukuri ndabashimiye cyane Fukama rero duhezagire n'ibyo navyo Imana ibigwize.